Yes, mjambo ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu ule ule tu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa kabisa kwenye uwanja wa mikrofoni yetu. Hapa ni uwanja wa mapambano kabisa, tukipambana guerre mediatique kabisa, na hapa ni kitu ya lazima sana tena sana kabisa. Tumeona watu wanaanza kufanya mafoto video za intelligence artificielle ambazo wanaanza kufanya kufonde wakionyesha waseme wamefika point zero. Ile ni mabongo ile. Tunaona banasema bombardement nini. Ndiyo nikwambie kama huku Minembwe vita ya kabambi, vita ya kweli kabisa ambayo iko inapitikana huku Minembwe ni hatari kabisa, na drone ndio zinaanza pigana muhewa. Donc kunakuwa drone zenye zinaanza kupigana muhewa. Donc ni kusema gouvernement imefanya kazi ya mkubwa kwa sasa, wameondoa wale wa FARDC wote wenye oga, wameleta wengine wa FARDC wazima ambao kabisa wanakuja kupigana, na kwa kweli kabisa ifotu Mungu atusaidie kabisa. Ni kusema wanafanya nouveau deployement ya mzuri sana katika territoire ya Fizi huku kabisa, banafanya kabisa vitu yenye binasikilikana ni vitu ya mzuri sana, na kufunga chef de secteur ba commanda ile makomandema yote ya FARDC ilikuwa kule, banafunga mo watu basaba. Manake ni kusema wanawapandisha kwanza Kinshasa baende basambe. Kwa nini biko banakimbia na kukimbiza basoda? Komatu basoda banaweza kimbia kuvita. Manake ni kusema nini? Abana strategie, abana ma strategie de guerre zenye zinaweza tuma bishane na adui. Mpaka adui anaanza kudharau leta, anaanza sema adui, anaanza kusema kwamba wako wanawakimbia. Donc unaona kama ile deja ni montage zenye tunayua, lakini na tunayua kama kuko ba FARDC ya Joseph Kabila, bale banani kukimbia ni ba Joseph Kabila, nilifo bote banafungiwa balete kuzile franga zenye balibapatia. Ni ile ndugu yangu kabisa, nimekuwa hapa. Ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Waweza kuponda subscribe, na hapo utafanya share kwa watu wengi, na hii itakuwa ni kitu ya mzuri sana, tena kitu ya maana kabisa ndugu zangu, nikiwapatia mambo ya leo jinsi ilivyo mahali na mahali kabisa. Na wote ambao wanaendelea kutuandikia, Mungu aendelee kuwa pamoja nao. Wale wote ambao wanatuandikia, labda mtaniwa razi asubuhi atukupata jinsi ya kutumika, sababu raison ilikuwa mubaya sana kabisa. Vodacom ilikuwa imekata raison yake. Aloro atukuyua ni sababu ni nini, lakini ni vile. Tunaanzia hapa mjini Goma kwa habari yetu ya siku. Tangu siku ya jana na juzi kabisa hapa Goma bajene banaenda ba mingi sana, banabeba bajene ya mingi sana busiku. Donc biko bana deployer ba militaire mu ma avenue. Jeune akipita tu banamuita na banatia mukamazi, banabeba. Donc bajene nawaza tulibaonesha hata mafoto nini zenye biko mu groupe, baliona mara moja mafoto ma video baliona. En tout cas bitu biko mubaya sana ku jeunesse ya Congo. En tout cas bitu biko fo sana kabisa. Donc ni kusema bali kamata ba jeunes ba mingi, plus de 600 à 800 jeunes yote hapa muvile ya Goma, na leo tena asubuhi banabifanya. Alors ndio batu banaanza jiuliza sasa batakimbilia basi wapi? Jeunesse tunaweza bambia tu kama murejoindre ba wazalendo kote kwenye biko, mupande mumilima, mwende mpiganie nchi yenu. Hii ndio kitu tu mwenye inahitajika.
jeunesse mupande mumilima, mukutane bazalendo mumilima hapa Rusayo, mukutane bazalendo mumilima ya Sake, mumilima ya Masisi, mumilima ya Ruchuru, benye biko Bukavu nabo mupande musaidie benzenu Mwenga pale Kabare, musaidie benzenu donc musaidie benzenu juu chibote tunapasha kugomboa inchi. Inchi itagombolewa na sisi wenyewe. Sisi wenyewe tutagomboa nchi yetu. Hakuna mtu mwenye atakia kutupigania. Hii kutuzarau kubeba ba jeune kome banakwasa mangombe kwenda na beba mukamanzi ya kila siku vraiment inaonekana kabisa haiko kitu ya mzuri sana kabisa ndugu zangu. Donc jeunesse inabebewa ya mingi sana. Donc restation ya jeunesse inakuwa mingi hapa muvile ya Goma. Bengine biko banakufa tuyue akuko bengine benye biko banaonekana. Alors hii ni kitu moya ya nguvu sana. So abiko banabeba bazee, mzee mkongwe mwe banona ni mkongwe ule abana naye kazi. Biko nabeba jeunesse yenye iko na nguvu. Donc ni kusema uko unapita tu hivi banakukamata. Hapa kwa entre ya la line balikamata amo ba jeune ba mingi. Hapa ku 3 payoti balikamata ba jeune ba mingi. Hapa kwa Deni donc ku 3 payote unapanda yulu kule ku station yetu balikamata bengine ba jeune ba mingi. Muantre dika nyuma ya masomo ya entre dika pale nako balikamata ba jeune ya mingi. Ngambo uku ngambo ya Kilijiwe yulu nako balikamata ba jeune ya mingi. Donc balienda na kamata ba jeune mu niveau yote. Donc iko recrutement forcé. Recrutement forcé yenye biko banafanya kabisa, ibi abikuwahi kukua kabisa. Mimi nakumbuka wakati yenye mzee Roland Desire Kabila aliingiaka kukiti kupouvoir, akufanya recrutement forcé hapana. Me aliambia vijana mwingie jeshini musaidie tufike Kinshasa. Uliona bakadogo baliingia bambingi sana lepoke. Donc abo balifanya tu apele na jeunesse ya Bukavu, jeunesse ya Goma, Ituri, wapi bote baliingia bakaenda kisoda na balifika mpaka Kinshasa, balipigana mzuri sana mpaka bakatosha Mobutu. Lakini aba sasa uliko nafanya recrutement forcé, atuye kama njoo vya hivi vyenye biko vinafanyika, antuka inatuletea aya kabisa kuona jeunesse inaishia mikono ya adui, donc mikono ya M23. Donc wanaendelea kukamata jeunesse sana kabisa, na hii inakuwa kabisa bazazi wanaanzalia batoto yabo banajuliza eske tutaendelea kuzala wala tutafanya aje? Ile banabambia kaseme budongo ni ya leta. Hapana, budongo ikwake ya leta, budongo ni ya population. Budongo ni ya population. Ndio maana mkono na leta inakimbia, munaona basoda banakimbia, lakini population na resiste. Bawazashu bana resiste juu budongo ni yao. Batenda wapi? Batakimbilia wapi? So njoo ile hakuna vitu ya kukimbia adui. Tubakie shibo tichonjo, tukae chonjo kabisa, turesiste kwa adui na mambo yote itakuwa mzuri sana. Na population mwenye anaona kabisa anasikia nachoka, wende kwa Beni. Kama bikiwezekana ukipata kanjia, kimbilia kwanza Beni, ukwe kwanza kule, wala Butembo, mkwe kwanza kule, anatandagisi bitu bitakuwa mzuri, murudie tena. Na benye biko Bukavu mwende kwanza taka Mituga, wana mwende kwanza ta Uvira, mpite muangalie, inaweza kuwa mzuri sana kuliko kubakia huku mushimu huku kuzimu. Kisha tutaangalia sasa benye bitakuwa juu bitu binataka bomoka, bitu binataka kuwa mubaya. Bitu binataka kuwa mubaya. Hii sasa njo inaanza sasa, kinawaka sasa. Hapa kabisa nawaza tunaanza fika kufinale ya match. Tunaanza fika kufinale ya match. Hata tuangalie le 15 gisi watu wanasema le 15 ama gisi Amerika ilisema le 15. Tuangalie kwanza le 15
na gisi Union Européenne nayo Union Mondiale ilisema nao le 15. Tuone kwanza le 15 vile vitafanyika le 15. Gouvernement yetu imepandisha drone 3 leo asubuhi, ilipandisha drone 3 leo asubuhi yenye iko na resistance ya 4 jours mu alert, 4 jours alert. Kwanza tuangalie kwanza kama itafanya nini, tuone vitu ambavyo vitafanyika. Kuna ndege moja ya Petit Porteur ambayo inauzi Bukavu kabisa, hapa Kavumu inauzi, kila leo inapanda, kila leo inaenda, kila leo inafanya. Me bazalendo wanasema ikuwe ya kwanza na ya mwisho, isishuke tena, bataibomola. Huyu ni Simba za Milimani anatangaza, anasema bwana, hii ndege yenye iko inapanda inashuka, inapanda inashuka, ikibomolea mwenye nayo asilie na itabomolewa tu muhewa pale. Sasa kidogo mtu na filme inaishi. Hii ndege iko inaleta munition, inaleta na ravitaillement militaire, inaleta munition na ravitaillement militaire kungambo ya M23. M23 inatangaza kusema kama inapatia operation ya Minembwe, inaipatia Byamungu. Byamungu ndio anaanza fanya operation ya Minembwe, ndio vile M23 imetangaza. Baada ya kuuawa kwa msemaji wa Twirwaneho kule Minembwe, Byamungu banampandisha kule, anaenda fanya operation. Donc ni kusema kitaeleweka, atakia kule iko mifupa na ngozi. Atakia kule sasa mugulu haiko tena. So ni ile kabisa. Mzee Amuli Yakotumba ametangaza kwamba yeye mwenyewe ametembelea point zero, iko point zero kwa muda huu, na iko anaambia population wasiogope, barudie manyumbao, bitu bitakuwa mzuri kabisa, basiogope puisque deja population njo leta, njo inchi, njo udongo. Population kikimbia batongoza nani? Asante sana wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka. Angalia video yetu imalize na ufanye share kwa watu wengi, na zaidi ya yote fanya commentaire, ufanye commentaire kabisa, itakuwa bien. Wakati tunapofanya commentaire, comment yako kabisa inahitajika, comment inahitajika kabisa. Na hapa kabisa kila kitu kyote kitakuwa chonjo tu, kila kitu kyote kitakuwa vizuri sana, tena sana kabisa. Wandugu wapendwa, wapendelevu wa Holy Official TV, tunawatakia amani ya Kristo na tunawatakia juma hii iwe nzuri kwenu na kwetu kabisa. Shie bote tuendelee kuombea nchi yetu, maana maombi ni silaha, na maombi ya mwenye haki itadumu milele, kama vile neno linasema ya kwamba maombi ya mwenye haki itadumu milele na milele. Asante.